En el corazón del bosque encantado vive Nino, un conejito que tiene una mochila mágica. Pero lo más especial de Nino es que le encanta enseñar a sus amigos a hacer algo increíble: sumar. Hola, amigos. Hoy vamos a aprender a sumar. Sumar es juntar cosas, como cuando compartes zanahorias con tus amigos. Es muy fácil y divertido. Miren. Aquí tengo 2 zanahorias. Si le doy una zanahoria más a mi amiga Lila, ¿cuántas zanahorias tendremos en total? Hola, Nino. Me encantaría tener una zanahoria. ¿Cómo hacemos la suma? Muy fácil, Lila. Tenía 2 zanahorias y ahora te doy una más. Vamos a contar juntas. 1, 2, 3. Ahora tenemos 3 zanahorias. 1, 2, 3. Ahora tenemos 3 zanahorias. Ahora vamos a hacer otra suma y todos pueden ayudar. Pepo tiene 3 manzanas y Tina tiene 2 manzanas. Si juntamos todas las manzanas, ¿cuántas tenemos? Yo tengo 3 manzanas. 1, 2, 3. Y yo tengo 2 manzanas. 1, 2. Ahora sumemos todos juntos. 3 manzanas más 2 manzanas es igual a 5 manzanas. Vamos a contarlas. 1, 2, 3, 4, 5. 5 manzanas en total. Y así, Nino y sus amigos aprendieron a sumar, compartiendo sus manzanas y zanahorias mientras se divertían juntos. Sumar es muy fácil y divertido, ¿verdad? Cuando juntamos cosas, aprendemos a sumar. Y siempre es mejor cuando lo hacemos con amigos. Sí, Nino. Ahora sabemos sumar zanahorias, manzanas y todo lo que queramos. Sumar nos ayuda a compartir más y mejor. ¿Y también podemos jugar a contar juntos? ¿Y ustedes, qué les gustaría sumar hoy? Nos vemos en la próxima aventura de las sumas mágicas.